Ikai kai na si khang amadi sak thongbinaba mi leiramoi ko Aise angaubi oire Karigya nang manungsibage Mana pami aigi punchi normal oina hinglakpa mahaushagi punchida ma ai tik tik launa hingminnaba mase magi khwaidagi pamjabadi Aigi mitta tare sattam nahaki thajadraga ingunak na ubani napachik na haige nangbu nungsiye khonjal thok na songe aigi nungsiba Ichimana ibu mainungda langsilabasu tamona ibu nushini yengbirabadi nokna khangma ngamgani Thambal Cima 정말 비 다도 정말 비 Mi maman khangjiba kaigino mangakta thori pulaga ahabu sa sikpiza dona thamba sangi pulsi dugum mioi bengondo tholiba karigino nangi pijet ki phase phase aigi mittagi mangba yadaba saktam amoi 한잔닝부 못담다 한잔바 아우도 엄마가 아코야 홈 하이따래 Tamugi wahay watas de yam nungay janini Lona tumin ying libadoi kai jay Wisila suhunay sing na nung sibadi Tamoy masaldi kana kre Pukningani suya na kre Wakal mata na thimjinjay Laigi mapuk oi bini aidi Jin setpagi thakta ngan khatkidana ne aingonda imaga korkani ko 상만업이야 Ahin chama chama tungdana khan khari Wari pleasing leashing hina lo khari Ahin chama chama tungdana khan khari Wari pleasing leashing hina lo khari Na khai sing li ai di nang bu nung si re Na khai sing li ai di nang bu nung si re Mangla noi na khan lui oi ram day dai bang ni ning lui ya ram day Mangla noi na khan lui oi ram day dai bang ni ning lui ya ram day Mai action le ai sunang bu nung si re Mai action le ai sunang bu nung si re Mamagi mingthon phangdraba nupigi mapoksibu mai yanba mapoklane Nangbu nupado tasingna nungsibrani Nupi Lenga ki thabak ai pamdre Nuksibana mioi bagya thoi balanne Apambana punsigi dagne Ai sibu mama hoi bangamdaba mirane Ai mama hoi ba pame
ꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ